Buphang phangsani bedek bupura yaphang mura ma thansa. Buphang phangsani bedek bupura yaphang mura ma thansa. Buma khoroksani bwsa bwtwirok chwngle o hani bwsa. Tiprasa, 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 Tipra amani bwsa. Saiba bisini slaibo bara, laibuma kwcham sini. Rasa chachi brwi hani bugrarok o hano naikolmani. Saiba bisini slaibo bara, laibuma kwcham sini. Rasa chachi brwi hani bugrarok o hano naikolmani. Boro tongmani chwng boro sokphaikha, chwng sasak kuchuk beremni tola kwlaikha. Chini hani bwsarokni sal khe World Indigenous Day. O World Indigenous Day no palaina bagwi, o sal kotor no palaina bagwi tini chini Golaghati, 17 nong Golaghati ni under o mo Berempara bisi. O bisi o chwng tini chini Tiprasarokni chini borok dopha, borok bosongrokni chini kanmung chumung twiwi chwng tini kanlaiwi chini thana thangkha khe manthai soktairok pura feel khe chwng maya kubun phino chini kha swrang twtwi swrangya twtwi phano chini borok rokni chini kaisa kanmung chumung tai chini borok dopha bai sinijakmani hwnwi chwng kaisa phunuknani nango. Aboni bagwino chwng tini phunugwi tongo. Chwng tini omo hai kheno Berempara bisingo khlaijai tongo, jaga jaga o khlaijai tongo, ha gwnangwi khlai tongo. Chini borok dophani, borok bosongni sinimungno chwng tini omo hai kheno ha gwnangwi chwng tini palaijai tongo. Bisi burum burum no palaijak tongo hai khe? Bisi burum burum no palaijagwi tongo. Abo haino taklaibo palaijak kha. Teibo chini thinango palaijaknai. Chini je sanwi manmani manmungrok chwng feel full wngkha hwnkhe aphuru teibo chwng kotor khe chini mohai program rokno chwng teibo sinimung kotor kotor khe chwng palainai. Abo chini khao tongo, aboni bagwino chwng tabukbo choyaui palai tongo. Oro le sab sab phai mano saja? O jaga o chini Berempara bisingo phai manjak phaikhe chini oroni chini MDC, chini borok gwnang sir Uma Shankar bo phaijak. Tei khoroksa tongo haino hai chini borok gwnang sir MDC Sodagar Koloi, bobo chwng bai kwrwng phaijak, chwng bai o jaga o manjak phaijak. Teibo oroni area ni jotto bororok, tei chini MLA khoroksa chini oroni 17 nong Golaghati ni wngwi chini sir MLA, sir mano, bobo phai tongo, bo tabuk sokpaiya kho, bobo phai sokpaiya.